Araceli Reyes Hernández está con nosotros. Araceli, pase por acá, por favor, para averiguar también qué curiosidad le trae hasta nosotros. Pues el motivo de mi visita es conocerlos a todos ustedes. Tengo como 20 años escuchándolo. Perdón por la emoción. Mi padre los escuchaba, pero como yo era más chica decía, ya va a empezar a despertarnos con su música, que era el domingo que nos queríamos levantar más tarde, pero mi papá prendía el radio. Me parece que era la hora del granjero. Y como era el único día para descansar, ya va a poner otra vez sus canciones bien feas. Y pues ya me envolvía otra vez en las cobijas y ya otra vez. Pero con el tiempo, me casé hace como 20 años y pasándole al radio, escuché su voz. Dije, esa es la estación que mi papá escucha. Ya la ponía en la mañana. Después ya empecé a escuchar todos los consejos que ustedes nos dan y que me ha servido de mucho para pues para educar a mis hijos o conocer más. Conozco muchas cosas que ustedes me han enseñado, he aprendido. Luego escucho una canción, como es pura música, le digo a mi hijo, dime cómo se llama esa canción y te doy 20 pesos o 50 pesos. Y solamente así, sí, ya sé cuál es, me dice. Pero es que siempre en la mañana tengo un radio en la cabecera, como lo hacía mi papá, que yo no quería. Mi papá tenía una consola, un radio, a un lado de su cama. Y en la mañana ya tengo un radio pequeñito y lo tengo en la cabecera. Son las 4 de la mañana, prendo el radio, no me puedo dormir, igual 12, 1 de la mañana, los escucho ya hasta que me agarra el sueño. O sea, se queda ahí prendido hasta el otro día que me levanto. Ya están las chicas en la noche, las escucho, a veces me levanto 4:30 a hacer unas tortas para mi hijo que se va a la escuela. Después de ahí ya me sigo escuchándolos a ustedes hasta las 10, de lunes a viernes, y ya sábado y domingo pues ya los escucho un poquito más tarde, como a las 6 hasta las 11 que termina el programa. Y a todos los admiro mucho, me gustan todas sus canciones, me gusta mucho cómo canta Gotita, pero no ha podido venir. Y le quiero mandar un saludo a mi esposo, que ahorita le marcamos, ya estamos aquí con Héctor, prende el radio. Saludos a mi hija y a mi hijo que se quedaron con él. Me vine con Jorge porque él va a la secundaria y le pidieron que fuera a una estación de radio para que viera cómo se hace un programa o cómo se graba un programa, porque según él tiene que presentar, igual tiene que hacer yo creo que va a como simular, ¿no? Que va a ser un programa de radio en la escuela. Y le digo, pues vamos con Héctor, aprovechamos a conocerlos a todos ustedes y los queremos mucho, los quiero mucho, especialmente a usted, don. Gracias, Araceli. ¿Me permite darle un abrazo? Claro que sí, cómo no. Esos dijeron que ahorita no. Como dice que está la influenza, ¿no? Sin besos ahorita no. Me lo debe. Sí, ¿verdad? Para ahora que pase la emergencia. Quiero ver si es posible que me canten una canción. Por supuesto, sí. Araceli. Me gusta mucho la de El Pastor, con quien sea. Muy bien. Qué gusto oír un relato con tanta sinceridad, franqueza, sencillez, de lo que se convirtió para ella en una pesadilla que no la dejaba dormir, hasta ahora arrullarle
en cierta forma con nuestras canciones. A ver, Tamagotchi. La señora Araceli Reyes Hernández quiere escuchar esa canción que es una pequeña obra maestra de los Cuates Castilla. Pastor con su rebaño al despuntar la mañana, pasando por el sendero de la Sierra La Pradera. Va musicando sus quejas con su flautín de carrizo, seguido por sus ovejas como si fuera un hechizo. El flautín del pastor ya va de vuelta, pues el sol se está ocultando, va subiendo por la cuesta para guardar su rebaño. Con su flautín va llamando una a una sus ovejas y les va comunicando sus goces y sus tristezas. El flautín del pastor Qué falsete impresionante, ¿eh? Qué maña, qué estilo, qué... Ya no fuma, yo creo. No, ya no. No, yo nunca he fumado. Pero de lo que fuman a tu alrededor. Yo he fumado muchas cosas. Para que veas. De repente, como que oí un carro de camotes. Ese pitudillo, ¿no? ¿Con qué harán sonar ese silbato, de vapor? Tan característico. Para quien gusta de los plátanos y los camotes. Con agüita. Sí, lo traen conectado al caldero. Sí. Que siempre trae ese coche fuego. Y por eso le abren a la llave y sale el vapor. ¿Pero qué es un silbato? ¿Qué? ¿Como el del tren? Sí, un silbato pegado a un tubo donde sale el vapor. Porque también así era el del ferrocarril cuando usaba agua, ¿no? Sí, lo mismo.
¿Es con el vapor entonces que lo hacen que suene? ¿Con el vapor que se acumula? Sale el aire a presión. Pero, oye, yo casi me quiero tirar al piso cuando vas pasando y te lo tocan. Ay, sí. Los perros. De 41 años, de Nezahualcóyotl, Eduardo Hernández Mesa. ¿Quién acaba de cantar El Pastor? Es que lo hizo muy bien. Entró en el tono, lo felicito. Jaime, voz pequeña, pero enfundiosa la del Tamagotchi. Rafael Briceño Limón, 65 años en Santa María la Ribera. Para alcanzar las tonalidades de El Pastor, no cualquiera. Felicidades a quienes se superan cada día. Lo hizo muy bien este señor que cantó, pero no sé su nombre. Aún así, felicítenlo. Bernardo Jiménez Tapia, de 46 años, de Los Reyes, La Paz. Si antes admiraba al Tamagotchi por cómo toca, ahora que cantó El Pastor, se volvió mi héroe. De Benito Juárez, Julieta Figueroa García, 54 años. Qué hermoso cantó el señor Tamagotchi. Me emocionó, fue un deleite. Ojalá le den más oportunidad de cantar. Me encantó. 69 años, Alejandro López García, paraje San Juan. Soy originario del estado de Oaxaca, San Bartolo, Soyaltepec. Quiero saludar a todos mis paisanos. Los oaxaqueños somos un pueblo grandioso. Isabel Corona Moreno, de 70 años, nos llama de Ecatepec. Quiero felicitar al señorón Tamagotchi. Por la canción tan hermosa que cantó, tan bonito él. Y también a la señorita Mariana y a Miroslava. Bueno, a todos. Pero más al Tamagotchi. Porque arrancó el corazón con su interpretación.